Ok borong nayok lila actor sar surumo gari panyani thangu uskuti na kai samung senang jak liya lathi di kelang thangu surumo thangu o gari ni dam 16 lakh ni sari jang mala tho so sundur jagi bakhawo wana jago je borok 3-4 tala building ti sanai boku thana samung nangya je borok 4 chakani gari panyai bobo bike scooty no samung nangya je borok ni jini bihik tong te iban o te kase bihik kahaman kangke bobo sekani bihik no samung nangya sekani bihik bo te kase busai kahaman kangke sekani busanya samung nangya abono no hno taisa kusugo kawo bono no hno high bridge ni borok kusugo thangka hasini borok no ningya te kase kahaman kai Niljini pulani no ke bufan samung nangya asuk sani video parisna jatna hambasi bai ya pare tini video asu jatna judi sama saya kemna sajakai lila sar ma flaidi nana I'm Sri ya kromui mapsan